Olulu sasazo ngqolweni ndaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Failing to afford a man the right to assume the surname of the woman after marriage. Amadoda ngoku azakubanako ukuthatha ifani zamakhosikazi xa efuna emva kokuba inkundla yomgaqo-siseko igwebe ngelithi unocalulo ngokwesini umthetho usection 26(1)A ukuya ku-1C. So bengila ekhoneni imoto isuka phezulu ithe yeqa ibreak yanomsindo ngathi uzama ukumisa ki emva lokho imoto yasuka yandiza yajomba la yazongena esenzukudla. Abasemagunyeni kwiphondo laKwaZulu Natal baphanda unobangela wengozi esube imiphefumlo yabafundi abahlanu emva kokuba umqhubi weteksi ephulukene nolawulo yayakuntlitheka kwicrash embali eMgungundlovu. Kwezemidlalo iqela lamabhokobhoko lamanina sele likuphumezile oko belijonge ukukuphumeza ukufikelela kwi-quarter finals etumente yendebe yehlabathi yamanina eNgilani. Molweni emakhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Inkundla yomgaqo-siseko igwebe ngelithi umhlathi wama-26 womthetho wokubhaliswa kokuzalwa nokusweleka awukho mgaqweni ngelithi udlela indlala ngokwesini ukuba unganika amadoda ilungelo lokusebenzisa ifani zamakhosikazi awo emva kokutshata. Esi sigwebo seyona nkundla iphezulu kweli siwiswe ngale ntsasa kwikomkhulu lale nkundla Constitution Hill eBramfontein eGauteng. Esi sigwebo silandela isicelo bezifakwe nguYana Jordan noHenry van der Merwe kunye noJess Donnelly Borman noAndreas Nicholas Borman abanqawuza baya kumangala kwinkundla yomgaqo-siseko ngoMatshi walo nyaka bekhwiniswa ngulo mhlathi usection 26(1) A ukuya ku-C ukubhaliswa kokuzalwa nokufa. Umnumzana van der Merwe wakhwina emva kokungavunyelwa atshintshe ifani asebenzise yomkakhe unkosikazi Jordan lokama umnumzana Bortman engazange avunyelwa xananaza asebenzise ifani yakhe eyidibanisa nenkosikazi yakhe uDonnelly. Esi sigwebo sithetha ukuba amadoda analo ngoku ilungelo lokusebenzisa ifani zamakhosikazi awo xa ifuna. Section 26(1)A to C of the Births and Deaths Registration Act 51 of 1992 is declared unconstitutional to the extent that, in violation of Section 9(1) of the Constitution, it violates irrationally on the ground of gender, and to the extent that, in violation of Section 9(3) of the Constitution, it unfairly discriminates on the ground of gender by failing to afford a woman the right to have her spouse assume her surname, failing to afford a man the right to assume the surname of the woman after marriage. Ipalamente inikwe inyanga ezingama-24 ukuba ilungise elikhwiniba kulo mthetho ukuze uhambisane nomgaqo-siseko. Ingxelo nguSiyavuya Sineke eGauteng. Ukuhlafuna esi sigwebo sikhwebe ingcaphephe kwimpilo yemveli uNjingalwazi Nokuzola Mndende ukuba acacise ngefuthe lesi sigwebo kwimpilo yoluntu oluntsundu. Njingalwazi Mndende, siyakwamkela. Usive njani esi sigwebo kwimpilo yesintu ukuba umyeni abe angasebenzisa ifani inkosikazi yakhe? Mandibulise kuni nonke apha estudio, ndibulisa kubo bonke abamameleyo. Ndingathi xa ndinokuyithetha lena lo mthetho awubhekisi kuthi. Ndiyayiqonda ke ngokuba ke ibinga abantu abamhlophe aba babenale ngxaki. Thina ayibhekisi kuthi futhi khange iqalise awubhekisa ukuthi nanini na kuba kaloku indawo yokuqala ifani kwa eligama lithi ifani ligama elize nabelungu kuthi. Bitwe singenayo loo nto ayifani yiyo lento esiXhoseni ifani isuka ku-VAN kwesibhulu. Masibuye ke ngoku size apha ekwenzeni kwamasiko. Aba bantu le nkundla ke yomgaqo-siseko bijongene nabo ngabantu abangenzi kwamasiko, ngabantu abangenayo laa nto uba kuthiwe ke hayi ke utatomkhulu katatomkhulu naxa sizinqula ndingudlamini ndingusisi njalo njalo. Abanawo loo masiko. So lo mthetho awubhekisi kwinkcubeko yethu, ubhekisa kwinkcubeko yabelungu. So kulilishwa nje kuba ke i-Constitutional Court yasifaka nathi singangeni indawo thina kulaa nto.
Njengalwazi masithi mhlawumbi ke ukhona umuntu ofunayo lo mthetho yena apha kubantu besintu, mhlawumbi esisigwebo asinakudala ukudideka kwingqondo yabantwana okanye abantwana bafune ukusebenzisa ifani kanina nabo okanye asifikeleli kubantwana sona. Hayi kaloku akandiqondi uba ukhona umuntu apha kuthi onokuyifuna laa nto ngaphezu kwaba bantu ke mhlawumbi sinothi ngesiXhosa xa sibabiza sithi ngosubayeni. Kuba kaloku umuntu ongutata ufuneka asebenzise ifani neziduko zakhe ukwenzela into yoba nabantwana bakhe bangalahlekwa ngumnombo wabo i-identity, balazi kulo mama balazi kulo tata, namasiko kwenziwa ngolo hlobo. Indoda ke ngoku ezawuthi hayi mna ndifuna into yoba ndisebenzise ifani kankosikazi, hayi thina apha esiXhoseni singayikrokrela uba lo phakathi kokuba usubayeni okanye uyitye neplastiki. Ndizama ukuthi ke ayikho kwakwisithethe nenkcubeko zethu indoda ezawusebenzisa ifani kankosikazi. Nale nto masiqonde ke mntana masandi uba nale nto abeniqhatha ke abantu besithi niyacinezela xa lisebenzisa ezafani zamadoda ibe ingcinezelo esuka entshona naleyo, kuba kaloku bendisithi xa ndendile ndisebenzise isiduko sam kuthiwe ndingumadlanini. Uyabona ke ngokumzekelo nawe ke mntanam uyabona ifani ezi zizinto ndithetha kwasesiXhoseni ke kuba amaXhosa abalekela kwifani zabelungu. So ayento edibanisayo, abantu bangadibana ngefani kodwa ngeziduko bengafani. So ifeni kuthi loo nto leyo hayi siyaqhathwa kuyo yonke le nto leyo. Asikho ndinqanguba ndinomdla nje abajaji bebeyixoxa lena aba bafana nathi ke inoba bethu bebesithini bona xa bencedisa le nto beyiquka nathi. Njengalwazi kukubuza nje ke ukuba mhlawumbi esi sigwebo besingayichaphazela njani indaba yelobola. Le ndithi ngoku bekuhlaliwe apha nojaji abamnyama kha bayicinge loo nto uba kaloku kuqala njena lo mntu uya komnye umzi ngumntu olotyolweyo elotyolwa yile ndoda. Ngoku le ndoda ngubani ozawulobola xa umyeni ezayohlala ekhaya ngoku abe ngumndende? Futhi iziduko zabantwana bam zizawuthini? Futhi amasiko sabenzela phi? Ootata omncinci bakhe ngobani? Oomalume ngobani? Yi-confusion eziswa kubantwana bethu lena ngaphezu kwale seyikhona. Even mntanam nakulaa bill bathetha ngayo, nalaa bill sisayitshalenja la act bathetha ngayo xa ithetha ngokuzalwa nokufa, nalezi sayitshalenja thina kuba kaloku still isafavorisha abantu abangamadoda. Hayi ngoku abantu abangamadoda bafuna no-maintenance ngokuthi hayi ndondle ngokuthi bazawusebenzisa iiname zethu. Hayi ke iyayiba wese uyaphela yena umntu ontsundu. Njengalwazi sibamba ngazo zozibini ngexesha lakho. Kamagusha. Abasemagunyeni kwiphondo laKwaZulu-Natal baphanda unobangela wengozi esube imiphefumlo yabafundi abahlanu yashiya abalithoba bonzakele. Umqhubi weteksi obethutha abantwana besikolo uye waphulukana nolawulo lwayo phambi kokuba iphambuke endleleni iyokuntlitheka kwikritshe esembali eMgungundlovu. Ukanti amaxhoba phakathi kweminyaka 9 ukuya kwi-15 ubudala, ukanti sithanda ukulumkisa abantliziyo zibuthathaka ngeli nqaku. Kube nengozi enyantisa igazi. Umshayeli wetekisi ebelihamba emgwaqeni owehlayo ehluleka ukuyilawula imoto yayoginqekela kule nkulisa. Itekisi bihamba abafundi abaya esikoleni. Abafundi abathathu kuthiwa bashonele lapha, kwathi ababili bashonela esibhedlela. Ozibonele le ngozi uchaza kabanzi ngayo. So bengila yikhoneni imoto isuka phezulu. Ithe yeqa ibreak yanomsindo ngathi uzama ukumisa. Emva lokho imoto yasuka yandiza yajomba la yazongena esenzukudla. Omunye ogada izingane kule nkulisa ozibonele uthi ayikho ingane elimele kwezifunda lapha. Kanti le nkulisa inezingane ezingu-40 iphoqeke ukuthi ivale. Memeza manje ngimemeza abantu bafika nomakhelwane. Sebezolekelela ingane zabantu zigcwele imoto. Zashona ingane zabantu zalimala imoto ibigcwele ingane bese ilelela phansi ingane. Ezinye ishonele khona la.
into ebengakazi ngize ngiyilindele empilweni yami ukuthi khona inkulisa la izingane ezincane zizobona into embi kangaka yenzeka la phambi kwazo. Umfeka uthi abanayo enye indawo engathatha izingane ngoba abazali bathemba lena yabo. Ngozemfundo KwaZulu-Natal sivuke ngezindaba ezibuhlungu kakhulu ezimbalakanya ukuthi abantwana baselaphana endaweni yasePietermaritzburg eBali section unit abebeqhamuka ezikoleni ezihlukahlukene ezu4 behamba ngetekisi elihlahlelwa amabhleki lase lishaya isihlahla lase liyongena ke kwenye yama crash la. Umshayeli wetekisi kuthiwa weqe ihamba imoto wayishiya ngaphambi kokuthi iginqike. Akuqondakali noma uthathwe amaphoyisa ukuze aphonswe ngemibuzo. Londi Khatebe, SABC News, eMgungundlovu. Kwalapha ezindabeni, uluntu lwaseKrytfontein eKapa lusanxunguphele emva kweziganeko zokubulawa kwabantu abathathu ngorhatya lwayizolo ngesithyolo zokubandakanyeka kubukrelemnqa. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Indaba sesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Kubhubhe abantwana abahlanu kwicrash esembali eMgungundlovu emva kokuba iteksi indlandlatheke yaya kuntlitheka kule crash. Abeli-11 bafumene umonzakalo kukholeleka ukuba umqhubi wale teksi uphulukene nolawulo lwayo phambi kokuba iphambuke endleleni yokuntlitheka kwesi sikolo. Amaxhoba phakathi kweminyaka 9 ukuya kwi-11 ubudala. Isigwebo kwisicelo esingxamisekileyo safakwa ngumdlwenguli nombulali uThabo Bester noNandipha Magudumana sokunqamla ukuboniswa kwenkqubo-mbaliso kuNetflix siza kuvakaliswa ngomso kusasa. Esisibini sifuna ukudlalwa komboniso oneziqendu ezintathu kupheliswe bebalula ukunyashwa kwamalungelo wabo kwelityala. Inkundla ephakamileyo yasePitoli kwave ukuba uMagudumana wangena kwizivumelwano nenkampani eshicilela iStoryscope yaye wabhatalwa ngemiboniso yokudandalazisa ubomi bakhe kwinkqubo-mbaliso iBeauty and the Beast. Ijaji echophele ityala ilindeleke ukuba iwise isigwebo ngecala emva kwentsimbi yesibhozo kusasa phambi nje kwemizuzu engama-30 phambi kokuthiwa paha kwenkqubo-mbaliso ekudala amehlo wombhono Mxesibe eyilindele iBeauty and the Bester. Kambe ke igqwetha elimele uThabo Bester litshotshe entla ngelithi uBester uza kudlelwa indlala kwilungelo lakhe lokuqhutywa kwetyala ngendlela esulungekileyo nakwilungelo lakhe lokuba msulwa de afunyaniswe enetyala xa le nkqubo-mbaliso ithe yaboniswa. My argument says when such documentary are flighted or broadcasted, we then are standing in one corner of the truth because he is also not given a right of reply. Kodwa ke amagqwetha amele inkampani Netflix ayigxeke kabukhali le ngxoxo. When you look at the content of the statements themselves, the content of the statement is neutral. It does not implicate anyone, and it doesn't suggest that there is a statement of guilt in whatever manner whatsoever. Kananjalo inkundla ephakamileyo ikwave ukuba uNandipha Magudumana wangena kwisivumelwano sorhwebelwano nenkampani eshicilelayo iStoryscope ukuba kusetyenziswe imifanekiso yakhe eselugcinweni yobomi bakhe. Nangona kunjalo amagqwetha akhe athi eso sivumelwano asinakunyanzeliswa yaye ngexa uMagudumane wayesityikitya wayengekachongi magunya okummela. Netflix response says that Dr. Magudumane has also concluded an archive licensing agreement with our client, in terms of which she agreed commercial terms with our client for the use of her personal archives in the production of the documentary, and that she has waived the right to interdict. Xaxisiwe ibheyile ye-20,000 ebinikwe obelipolisi uMandla Nkosi Buthelezi notyhola ngokubulala bethandana naye wayengugxa wakhe uChesney Kepler okukuzana njengoko Buthelezi kutyholwa ngokuba wophule imiqathango yakhe yebheyile warhoxisa amangqina. Uye wabanjwa kwakhona kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini emva kokuvela kwakhe kwinkundla namhlanje.
Ngokwengxelo yenkundla uMandlenkosi Buthelezi uphanzile ukuvela kwisikhululo samapolisa saseProtea Soweto kabini ngosuku ngokwemiqathango yakhe yebail. Kungokunje uButhelezi uza kuhlala eziseleni kwisikhululo samapolisa eMoroke Soweto de avele enkundleni kwakhona. uButhelezi utyholwa ngokubulala isithandwa sakhe esasingugxa wakhe uChesney Kepler eEldorado Park kumazantsi eRhawuti. Ukanti atyholwa nayo lipolisa uLewlin Meyers usengaphandle ngebail. uMeyers ujongene nezityholo zokuzama ukubulala nokuhlasela. Ukanti biluvuyo ngaphandle kwenkundla emva kwezindaba zokurhoxiswa kwebail kaButhelezi. I am so glad, I'm happy. You know, the last time we had tears in our eyes, today we have joy. You know, the God that we sleep in, not a slumber or sleep. And we're serving a God that His word is just. And we are fighting for justice. We will be a voice until justice will prevail. Like I said, it's time for the law, it's time for judgment to accept and to know that women and child abuse must stop. It stops here with us, and we're gonna make sure our voice will get heard. We are so happy. We can't thank God enough. Kulindeleke ukuba elityala libuyele enkundleni kwakhona ngomhla we-17 kule nyanga izayo. Uluntu lwaseKrytfontein eKapa lusanxunguphele emva kweziganeko zokubulawa kwabantu abathathu ngorhatya lwayizolo ngesityholo zokubandakanyeka kulwaphulo-mthetho kule ngingqi. Kuthiwa abahlaselwe lihlokondima belugcwabevu ngumsindo waLaston. NgoLwesibini kudutyulwe kwabulawa abantu abathandathu kule ndawo. Ohlaselo lwenzeke emva kotyelelo kamkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula eKrytfontein izolo. iKrytfontein yindawo exineneyo neyayisiya ikhula. Kwaye kutshanje ifudula ithiwe Mbandankwabo ubundlobongela obuyiguqule yayindawo yexhwayelo. Ubundlobongela bamaqela onqevu, ubundlobongela phakathi kwemibutho yezithuthi zikawonke-wonke, kwanobundlobongela bolwaphulo-mthetho buqhuba apha. Kwaye izehlo zangephezolo zibonwa njengemiphumela yoku. It's heartbreaking, it's shocking, it's a concern. This was our biggest fear. As community leaders, even the CPFs and the other structures, we were fearing that the community will take the law in their own hands. Kukholelwa ekubeni lamaxhoba okuhlaselwa inginginya athe abethwa yaze imizimba yawo yantunyekwa ligquba labantu eligcwabevu ngumsindo. Uluntu lwalapha lithi isimbonono sokuba amapolisa angenelele ekulisaneni nobundlobongela siwele kwindlebe ezibuthuntu. Esikulindeleyo kukuba amapolisa ongeze ivan apha ekuhlaleni and also uba bafuna ucela uncedo bayocela uncedo nakumapolisa eProvince Metropolis naku-City Police bacela uncedo kuncedisana nabo. Kwezi veki zidlulileyo ummandla weCape Metro kuqukwa imimandla yeflaga ifudula ibona zisanda izehlo zobundlobongela kusetyenziswa imipu kwanentshukumo zamaqela emigulukuthu. Nto loyo icunikisa isininzi ngelithi akukho bani unanze esi simo. Ndingumlamli Maneli weendaba ze-SABC eKapa. Kwezemidlalo iqela lamabhokobhoko lamanina sele likuphumezile oko belijonge ukukuphumeza ukufikelela kwi-quarter finals etumente yendebe yehlabathi yamanina eNgilane. Kungoku liza kuya kwi-playoffs neBlack Ferns zaseNew Zealand eSandy Park ngomgqibelo lingenadyutyhu lokubethwa kumdlalo ekuza kuba nzima ukuba liwuphumelele. Ayomfihlo iBlack Ferns azizuhleka nehlekisayo kunguzilwana namabhokobhoko eSandy Park eNgilane ngalomgqibelo. Kodwa amaqhubukazana asekhaya abonakala engenaxhala ngelithi sele ezenzele eyawo imbali ngokufikelela kwi-quarter finals okungenani. It's a good opportunity for us to actually see where we are against the best. We just need to be more disciplined, more clinical in our approach to how we want to play. We're not going to shy away from the physicality because that's who we are. Uthi nokuba iziphumo zingathini okubalulekileyo amabhokobhoko aza kubuya ezingombe isifuba kwaye enokuzithemba ukubheka phambili. We're afforded the opportunity to play 3 top 4 nations, which is massive for not only for now but for the future of our game. uMzantsi Afrika ungene okokuqala kwi-quarter finals zendebe yehlabathi yamanina usoyisa iBrazil neItaly. Iflanka usizophila Solonzi uthi ezi ziziphumo zomsebenzi owaqala kwiminyaka emine eyadlulayo. Some people a full stadium motivates them, and then others
It obviously makes them nervous like any normal human being. But I guess just focusing on us and shutting down all the noise is going to help, and we feed off each other's energy. INew Zealand phakathi kwamaqela ibethe iSpain yakhika neIreland ngamanqaku ayi-40 kwimbandesikhomva eBrighton. Iliwa liza kuthanda ukubheka umoya ngakumabhokobhoko. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe senikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesiZulu usuku benzolo. Butani mawethu naluqikelelo lemozulu siyabona into yoba kumzantsi ntshona welizwe khona kaloku la mathuba emvula alindelekileyo. Gugutha njalo futhi kuya kungena phaya kwindawo ezikwimpuma yaseMpuma Koloni kuyaqhina KwaZulu Natal. Kungenjalo litherholele ngamafu ubukhulu becala kwindawo esempuma kuyaqhina kwindawo ezikwintshona yelizwe. Kanti ke ngomsombukeli sabona into yoba limathumba ntaka kulo lonke ilizwe futhi ke khona la 30% amathuba emvula phaya eMntla Koloni. Kanti ke naphaya eGqeberha siyabona into bukhona la mkhumezelo engephi. Ugugutha njalo ukuyangena kwindawo ezikumntla-mpuma wapha eMpuma Koloni ukonyukela phaya koMpumalanga. Kanti ke mbukeli uyabongoza into buqaphele kaloku la mozulu efudumeleyo nenokudala kaloku imililo yamadlelo pha kwindawo ezifana naseMntla Koloni kuyangena phaya koBloemfontein kuquka ke naphaya ePolokwane. Kanti ke wona amaqondo okutshisa asibonisa into yoba noko kuthande ukufudumala kakuhle nge-10 phaya eKapa Lodumo. Kanti ke eFredendal ngo-12 degrees ngelixa esisithoba phaya eUppington athamba phantsi amaqondo ngo-4 degrees phaya eSutherland. Kodwa kathathise ngo-11 degrees uqala phaya eDiara kwehlela eThorweni ngokunjalo naseRiversdale. Kuba ke wena phaya eMonti lindela u-16 degrees ofudumeleyo. Zaphinda thathisa amaqondo ngo-21 phaya eThekwini ngelixa ngama-20 phaa koMpangeni naseRichards Bay. Gauteng ngu-15 degrees ze ibe ngu-18 phaya eMusina. Ngomso ke mbukeli kuthande ukuphola kakuhle phaya koGugulethu kolanga nakoKhayelitsha eKapa phaya ngo-24. Kodwa ke siyabona amaqondo ethathisa ngo-31 eFredendal iLompolo napha eSutherland ngo-23. Kodwa ke kufudumele eUppington ngo-33. Kuba ke wena useKimberley naseVryburg lindele imozulu efudumeleyo ngo-32. Enxuba kuyongena phaya koKomani kupholile Komani 21 ngamashumi makhanda ngokunjalo napha eMonti. Kanti ke eRhawutini silindele u-29 degrees. Mandiphele emehlweni ndisale ezintliziyweni kamnandi mawethu.